Padre amado, habiendo llegado al final de esta jornada que me has concedido y después de haber experimentado tu amor y misericordia, quiero reconocer sinceramente mis pecados. En un breve momento de silencio, Haz tu examen de conciencia. Yo confieso ante Dios Todopoderoso y ante ustedes hermanos que he pecado mucho de pensamiento, palabra, obra y omisión, por mi culpa, por mi culpa, por mi gran culpa. Por eso ruego a Santa María, siempre Virgen, a los ángeles, a los santos y a ustedes hermanos que intercedan por mí ante Dios nuestro Señor. Dios Todopoderoso, ten misericordia de mí, perdona mis pecados y llévame a la vida eterna. Amén. Señor, gracias, porque no hay noche oscura para los que en ti esperan. Creo firmemente en tu amor. Y no dejo de confiar en que estás haciendo grandes cosas en mi vida. No temo a nada de lo que debo enfrentar, porque contigo soy vencedor. Que tu luz siempre brille en mi corazón, que sea signo claro de tu presencia en mi vida, en este momento de oración, en el que descubro que estás conmigo, llenándome, guiándome fortaleciendo mi debilidad. Tú eres mi consuelo en todas mis luchas y me das fuerzas para sacar adelante mi vida. Siempre he podido contar con tu salvación, porque no te mudas, porque eres fiel a tus promesas. Señor, eres la roca en la que encuentro mi fortaleza. Quiero seguir construyendo mi vida, guiada por tu palabra, que es lámpara para mis pasos y luz en mi camino. Muéstrame tu voluntad para caminar contigo. Confío en que no se hará mi voluntad, sino en que no me faltará tu luz ni tu fuerza cuando la necesite. Mi confianza está puesta en la certeza de que nunca me has fallado. Nunca me has abandonado y que de igual forma, en el futuro, puedo contar con tu presencia y con tu bendición. Señor, eres mi escudo, por eso en ti encuentro mi refugio seguro. No tengo dudas en mi corazón y nada me puede quitar la paz, porque contigo no temo a los peligros. Mi Dios, que la oración no sea simplemente un momento, una excusa o un escape de la realidad, que este rezo en la noche me haga encontrarme con la necesidad de vivir por ti, para ti y en ti. Gracias, porque siempre estás presente en mi vida, te revelas con poder y me muestras tu amor en cada una de las situaciones que vivo. Te entrego mi descanso. Sé tú mi guardián que nunca duerme. Te amo, mi Señor, mi Dios. Señor, qué maravilloso eres. Mi alma proclama tu grandeza. Mi ser es testigo de tus bondades. Mi boca proclama un cántico nuevo. Qué grande eres en medio de los hombres, grande más que nada, grande porque tus manifestaciones a nuestro favor son enormes, grande porque nos mantienes en esta vida. Eres el destino de mi ser, el norte de mi vida, eres todo para mí. Tú eres mi castillo, mi refugio, el Dios en quien confío, y sé que me cubrirás con tu fidelidad y me protegerás con tu escudo. Eres el aliento de mis pasos, la belleza de mi vida. Eres el camino, la verdad y la vida. Eres el soporte de mi ser. La roca en la que he construido todo. Sé que siempre vas delante de mí, abriendo caminos, dándome siempre fuerzas, el guardián de mi vida. Por eso no temo ningún problema, ninguna persona, ninguna circunstancia, ninguna adversidad, ninguna palabra de destrucción. Ningún hombre podrá apartarme de la victoria que me tienes prometida. Bendito y alabado seas, porque ahora puedo disfrutar de tu compañía, porque descubro que estás aquí llenándome de tus dones. Eres el descanso de mi corazón cuando siento que ya no puedo más. Tú estás ahí para levantarme y me das la fuerza para no desfallecer. Ven, Espíritu Santo, purifica mi vida. Ven, dame un soplo de tu amor y renueva mi ser. Ven en esta noche y quema con el fuego de lo alto este corazón mío. Echa fuera todo aquello que sea contrario a tu voluntad. Hazme nuevo. Ven y séllame para ti. Ven y glorifícate en lo que soy. Ven, Espíritu Santo, ven a mí. Acompáñame en esta noche. Cobíjame, protégeme y renuévame. Gracias, porque echas fuera de mi corazón todo lo malo. Lo transformas y lo llenas de todo tu amor. Amén. Cuando acabamos el día, te suplicamos, Señor, nos hagas de centinela y otorgues tu protección. Que te sintamos. Contigo sueña nuestro corazón para cantar tus loores de nuevo al salir el sol. Danos vida saludable. Alienta nuestro calor, tu claridad ilumine la oscuridad que llegó. Danoslo, Padre Piadoso, por Jesucristo el Señor, que reina con el Espíritu Santo vivificador. Amén. Salmo 142. Señor, escucha mi voz. Tú que eres fiel, atiende mi súplica. Tú que eres justo, escúchame. No llames a juicio a tus siervos. Pues ningún hombre vivo es inocente frente a ti. El enemigo me persigue a muerte, empuja mi vida al sepulcro, me confina a las tinieblas, como a los muertos ya olvidados. Mi aliento desfallece, mi corazón dentro de mí está yerto. Recuerdo los tiempos antiguos, medito todas tus acciones, considero las obras de tus manos y extiendo mis brazos hacia ti. Tengo sed de ti como tierra reseca. Escúchame enseguida, Señor, que me falta el aliento. No me escondas tu rostro, igual a los que bajan a la fosa. En la mañana hazme escuchar tu gracia, ya que confío en ti. Indícame el camino que he de seguir, pues levanto mi alma a ti. Líbrame del enemigo, Señor, que me refugio en ti. Enséñame a cumplir tu voluntad, ya que tú eres mi Dios. Tu espíritu que es bueno, me guíe por tierra llana. Por tu nombre, Señor, consérvame vivo. Por tu clemencia, sácame de la angustia. Cántico de Simeón. Ahora, Señor, según tu promesa, puedes dejar a tu siervo irse en paz, porque mis ojos han visto a tu Salvador, a quien has presentado ante todos los pueblos, luz para alumbrar a las naciones y gloria de tu pueblo Israel. Concede Señor a nuestros cuerpos fatigados el descanso necesario, y es que la simiente del reino que con nuestro trabajo hemos sembrado hoy crezca y germine para la cosecha de la vida eterna, por Cristo nuestro Señor. El Señor Todopoderoso nos conceda una noche tranquila y una santa muerte. Amén. Oh Señora mía, oh Madre mía, yo me ofrezco enteramente a ti. En prueba de mi filial afecto te consagro en este día mis ojos, mis oídos, mi lengua, mi corazón, en una palabra todo mi ser. Ya que soy todo tuyo, madre de bondad, guárdame y defiéndeme como hijo tuyo. Amén. Dulce madre, no te alejes, tu vista de mí no apartes. Ven conmigo a todas partes y nunca solo me dejes. Ya que me proteges tanto como verdadera madre, haz que me bendiga el Padre, el Hijo, y el Espíritu Santo. Amén.